Dwi'n boeth hwnna. Beth allai wneud? Hawdy dwi pawb, croeso nôl I sianel POPT gyda fi, Jacob wrth gwrs. Nawr, yn y fideo heddi, dwi'n mynd I fod yn neud sialens arall. Dwi jyst yn caru nhw, oce? Cofiwch I danysgrifio I sianel POPT, gwasgu ar y glwch notifications a rhoi thumbs up ar y fideo yma. Bant ni. A'r sialens yw, dwi'n mynd I fod yn trio rhoi gyd o'r dillad sydd gyda fi. Okay, so, trousers, shorts, crysau hir, crysau byr. Dwi angen trio rhoi fy gyd arno. Os ydw i'n methu, dwi angen cael cosp. A'r cosp yw, dwi angen cadw dillad I gyd arno trwy'r dydd. O, mae hyn yn mynd I fod yn sialens really galed, ond mae dy fi ffydd yn fy hunan, okay? Wastad cael ffydd yn hunan, okay? So, os ych chi'n barod, well, come on then. Dwi yn mwy o lle. Dyma beth sydd gyda fi. Crysau hir, siwmperi, trousers, shorts a crysau tee. Come on, Jacob. Fi jyst angen trio ffitio pob un darn o dillad sydd gyda fi fan hyn yn yr ystafell. Bach o tactics dwi angen yn gynta. Dechrau gyda trousers, wedyn yn mynd I symud ymlaen i'r shorts, wedyn dwi'n mynd I symud ymlaen I crysau tee hir, dwi'n mynd I gorffen off gyda crysau tee byr. Mae yna lot o dillad yma. Ewch. Right, dwi wedi gwneud y trousers. Wow. Dwi'n teimlo'n gret. Whoosh. Yes. Dwi angen symud ymlaen i'r shorts. Barod? Shorts. Rygbi ar ysgol. Oh, come on! Dyn nhw ddim yn ffitio. Oh, yes! Shorts. Wedi gorffen. Dwi'n dal yn gallu symud. Crysau tee hir. Dwi'n boeth. Dwi'n mynd yn syth nawr i'r crysau tee. Hei. Brechu fi yn. Brifo. Oh. Fi siamperi. Off ni. Dwi'n really boeth. Oh, hwnna. Gini. Na ni. Beth allai wneud? Ceri ffwrdd, Jed. Dyna ni wedi gorffen y fideo yma. Wrth gwrs nes I methu y sialens oedd rhaid I fi gwario rhan fwyaf y dydd yn y dillad, gyd o'r dillad fi, actually, ac oedd e'n horrendous. Cofiwch I danysgrifio I sianel POPT, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ond tan tro nesaf, hwyl fawr pawb, get this off of me. Fi ddim gallu cael ei off.